êtes entre amis? Oui, et tu n'es pas invité. Baisse la garde, je suis pas armée. Tu vas tout gâcher si tu continues. Pardon? Jen, elle est venue me voir. Je lui ai dit d'attendre que tu reviendrais. C'est sympa, Joey. Je lui ai expliqué que tu étais en colère pour autre chose, que tu en voulais à ta mère. J'en veux au monde entier. Je suis un adolescent. Bon, à part ça, on est très potes, ta blonde et moi, alors si tu as un message à lui faire parvenir, n'hésite pas. Je te remercie pour tout, mais je n'ai pas envie d'en parler, pas maintenant. Pas avec toi. Tu plaisantes. Tu ne vas pas rater l'occasion de te plaindre de cette fille. C'est ce que tu as fait avec tes amis, non? Oui. Oui, je l'ai fait avec mes amis. On aura tout vu. C'est lui qui fait la tête. Ce n'est pas à cause d'hier, ni d'avant-hier, ou du mois dernier. Je ne sais pas, depuis quelque temps, rien ne va plus. On ne s'entend plus aussi bien qu'avant. Qu'est-ce que tu fais, notre amitié? Je ne suis plus ton ami. Tu es peut-être plus ou moins. Tout ce que je sais, c'est que c'est plus comme avant. Rien n'est plus comme avant. Oui, les choses évoluent, Dawson. Ce qui est assez fort vit, s'épanouit, et le reste, ça se met sous verre dans la galerie d'un vieux musée. Toi et moi? On est bon pour le musée. Je ne sais pas encore. Tu t'énerves toujours contre moi. Et toi, tu passes ton temps à me critiquer. Je suis sûr que dans une vie antérieure, on a été mariés au moins 50 ans, toi et moi. On a fait un mariage magnifique. Le plus beau. J'avais invité mon amant. Oui, et Jen était à mes côtés. À la fin de la soirée, la question inévitable, qui je ramène à la maison? La femme ou la maîtresse? Gros dilemme. Passionnant. Un choix difficile. Une hésitation interminable. Ton regard glissait lentement d'elle à moi. Et puis encore elle. Et puis toi? Non, je suis partie prendre un verre avec un type au bar. Et quand tu as voulu t'en dépêtrer, alors il a fallu que je vole à ton secours. Sans blague. Je ne m'en souviens pas. Oh, si, si, j'en suis absolument certain. Sans moi, ce soir-là, tu étais perdue. Tu t'es montré viril? Est-ce que tu as laissé de côté ton sens de l'analyse pour te battre et agir? Est-ce que on s'est sauvés mutuellement ce soir-là? J'en sais rien. C'est le trou noir à partir de là. Non, je ne m'en souviens pas. Je le regrette. Bon. Si ça te revient, j'aimerais savoir comment ça s'est terminé. Tu seras la première à le savoir. Allez, bonne nuit. Cette improvisation m'a épuisée. Dawson? Oui? Peu importe comment ça s'est terminé. Mais on a été très heureux, on a eu une vie fantastique. Oui. Je suis sûr. I know I can love you much better than this. Full of grace, my love. Non, y a pas de doute. On était faits l'un pour l'autre. I know I